Bienvenidos sean todos a Polus Motos. Si están aquí es porque les encantan las motos y las vías. Acá podrás encontrar los mejores accesorios para ti y tu motocicleta, tu niña consentida. Niña consentida, ¿de qué estás hablando? Claro, es la niña consentida porque gracias a ella tenemos las mejores experiencias y por eso debe ser cuidada de la mejor manera. Mi nombre es Owen y mi compañero Santiago. Bienvenidos a Polus Motos.